sad će snimamo. To je bila finta. Gledaj igramo. Čiju botovi, ali... Čiju to. To. Ja, nervira me. Nervira me. Evo ga. Mislim da igram 1-1 botovi, ali je glupost. U zadnje vreme sam poludeo. Zato što počeo da snimam. Na koju fintu sad da se čem to što si me ti zatrula? Botovi, bijem botovi, yeah. Najglupo je nešto što mogu da zamislim. Ali ajde. Igram botovi, botovi. Mislim da prebi... botovi me ubiše. Gle, Justin. Ljudi, ovamo ima Justin. Ovdje će završavaju Livija. Pobjeda, pobjeda, pobjeda. Sad će da je prebijemo na golo. Oh yeah. Oh yeah. Bomba za mene. Hvala, brate. Ja sam vrljao bombu. Batovi me nerviraju mnogo. Uči zapalim. Kad bi moglo batoviti da se zapale. Iščepi botovi. Pa imamo 6 pobjede. Če me ubiju. Živ sam. Iz pištolja sam ga ubio. Što? Gačku mu ja pogodim tije što ti treba spasiti. A nikad nisam spasila. Uuu, 22 kila, yeah. Na botovi. Gula ne mogu ubijem. Ero.
Pokosio sam ti kao kobasice. Budale. Kako su me kilnuli. Roknuše me. Najgore od stojića obrđe ona promaši za cijelo 6. A ja imam takvu naviku da kad vidim